Ciężkie, już nawet otroków do wojny posyłają. Najpierw właśnie, co było najpierw? Jajko czy kura? Najpierw był wybuch, jakieś nowe teorie. Baza, łuk. Baza, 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 pienik i tak dalej. Ale masz kietkę fajną. Gotowi? Zawodnik gotowy? 3! Czemu mu miotasz? Skrzaty są małe. Ty jesteś tylko brzydki. Brawo! Ta złośliwość, zaciętość na twarzy. Technika